Salli wa sallim wa barik wa majid wa azim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad, amma ba'd. Baik, pada pagi hari ini kita akan bercerita tentang kisah sejarah kehidupan sosok yang paling mulia, sosok yang menjadi uswatun hasanah bagi seluruh umat manusia, sosok yang harus dijadikan orang yang selalu dicintai daripada ibu kita, daripada orang tua kita, daripada diri kita sendiri, yaitu baginda Nabi Muhammad SAW. Lahir pada tahun Gajah tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Setelah kita melalui daripada cerita-cerita yang panjang, daripada kisah sejarah tersebut, maka di pagi hari ini kita akan mendengarkan kisah yang sangat menyedihkan, kisah yang memberikan dampak yang luar biasa bagi para sahabat, yakni sakitnya, wafatnya, dan juga pemakaman baginda Nabi Muhammad SAW. Pada tahun 9 Hijriah, Rasulullah SAW melaksanakan haji, di mana haji tersebut dinamakan Hajjatul Wada atau haji perpisahan, karena Rasul melakukan haji tersebut satu kali mengawali dan juga terakhir di dalam kehidupan baginda Nabi Muhammad. Ketika Nabi melaksanakan Hajjatul Wada, di sela-sela beliau berpesan kepada para sahabat, khudhu anni manasikakum, ambillah manasik haji ini, ambillah tips haji dariku ini. Bisa jadi aku tidak akan bertemu dengan kalian dengan keadaan seperti ini. Kemudian turunlah surat An-Nasr. Umar bin Khattab bertanya kepada sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, wahai Abbas, apa tafsir daripada surat An-Nasr ini? Ibnu Abbas mengatakan bahwa tafsir ini menunjukkan, menandakan bahwasanya tugas Nabi Muhammad ini sudah selesai. Ditujukan bahwasanya semua orang berbondong-bondong memeluk agama Islam. Ini menandakan bahwasanya tugas Nabi ini sudah berakhir. Maka ketika nabi-nabi, para rasul, tugasnya sudah berakhir, maka dia akan kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka setelah haji dilaksanakan, kemudian pulanglah beliau ke Madinah. Beliau berziarah ke makam Uhud, beliau berziarah ke makam Baqi. Ketika di sana beliau mengatakan, Assalamualaikum ya ahli diyar wa inna insyaallah bikum lahikun. Maka sungguhnya kami akan menyusul kalian wahai ahli diyar. Nah, itu menunjukkan bahwasanya tak lama lagi dengan tanda-tanda tersebut Nabi Muhammad SAW yantaqilu ila rafiqil a'la, akan berpindah, akan menuju ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, tadi kita sudah jelaskan ketika beliau pulang dari makam Baqi, beliau merasa pusing, merasa panas badannya. Lalu kemudian ke rumah beliau juga Aisyah, mengadukan sakitnya ke Aisyah. Wahai Aisyah, kepalaku ini terasa pusing, badanku terasa panas. Lalu Aisyah merawat beliau karena sakit tersebut itu, sakitnya beliau itu daripada racun yang sudah diberikan oleh orang-orang Khaybar kepada beliau. Lalu pada tahun 11 Hijriah, pada bulan Safar tanggal 29, beliau sakit selama 13 atau 14 hari. Itu awal permulaan beliau sakit
Semakin lama sakit beliau semakin parah. Kemudian beliau sampai bilang, di mana giliranku, di mana giliranku. Beliau tanya kepada istri-istrinya. Lalu istri-istrinya paham bahwasanya beliau ingin kembali kepada rumahnya Aisyah radhiyallahu taala anha. Lalu para istrinya mengizinkan untuk bermalam di sana. Kemudian beliau dipapah oleh saudara Fadl bin Abbas dan Ali bin Abi Thalib. Nah, 5 hari sebelum wafat, pada hari Rabu, tepatnya 5 hari sebelum Rasulullah SAW wafat, suhu beliau makin naik, panasnya makin naik, menggigil dan sangat parah lah sakitnya. Kemudian beliau bersabda, guyurkan air ini kemanapun ke tubuhku agar dapat menemui orang-orang. Ketika masih sakit, beliau ingin menemui orang-orang para sahabat untuk memberikan nasihat kepada mereka. Kemudian setelah wudhu, lalu memberikan nasihat kepada para sahabat saat itu. Beliau berpidato, beliau berpesan, Innallaha khayra abdu baina dunya wa baina ma indallah wa ikhtara dzalikal abdu ma indallah. Sesungguhnya Allah Ta'ala memberikan pilihan antara dunia atau apa yang di sisi Allah. Maka hamba tersebut memilih apa yang ada di sisi Allah. Mendengar hal itu pun Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu menangis sekejar-kejarnya. Beliau merasakan bahwasanya yang disebutkan ini adalah baginda Nabi. Beliau merasakan bahwasanya beliau akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian datanglah Fatimah, anaknya beliau, putri beliau, dan beliau memberikan pesan kepada Fatimah, wahai Fatimah, engkaulah orang satu-satunya di ahli baitku yang menyusulku. Maka tak lama kemudian, 6 bulan kemudian, Fatimah radhiyallahu ta'ala anhu wafat juga. Nah, ketika itu beliau nangis, Fatimah nangis, tapi Rasulullah SAW memberikan kabar gembira bahwasanya Fatimah sayyidatin nisa'i ahlil jannah, menjadi seorang pemimpin daripada ahli surga. Kemudian waktu duha makin beranjak, lalu masuklah Aisyah untuk menenangkan beliau. Kemudian ketika sudah di akhir hayat beliau berpesan, as-shalah wa ma malakat aymanukum. Jagalah salat kalian. Selalu memberikan pesan untuk menjaga hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma malakat aymanukum, dan jagalah orang-orang yang lemah atau budak-budak kalian. Dan setelah selesai nyawa beliau sudah diangkat ke langit pada hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal, bertepatan dengan hari kelahiran Nabi Muhammad pada tahun 11 Hijriah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang takdir rafiqil a'la.